Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, meurumpok lom deungon lôn dalam saboh video yang akan tabahas tentang, tentunya tentang Aceh ya, teman-teman ya. Tentang Aceh. Akan tabahas tentang Aceh. Jadi, syedara meutuah, para penonton video lôn, peue nyang akan tabahas nibak video nyoe adalah kiban cara taktik-taktik nyang teungoh dipike lé awak ureuëng-ureuëng politikus untuk peungeuet Aceh lom. Untuk peungeuet Aceh, untuk cok lom simpati rakyat Aceh bak 2024, kiban cara syedara meutuah. Teungoh jipike lé awaknyan jinoe. Teungoh dipike lé ureuëng-ureuëng peumain politik kotor di Aceh, kiban cara tapeungeuet, tacok até lom ureuëng Aceh, taambil até lom ureuëng Aceh. Padahai tateupeue lé geutanyoe bahwa seulama nyoe ureuëng Aceh hana jeuet keu tameng, hana jeuet keu peunonton, hanya jeuet keu peunonton budiman sagai. Nyang nikmati hasil tok awaknyoe, elit-elit nyang na sinoe di bumoe Aceh, tokoh-tokoh. Ureuëng Aceh hana jeuet keu peunonton budiman sagai, geukalon peuwakilan geuh, geukalon wakil geuh jinikmati péng otsus, geukalon elit-elit jinikmati péng otsus sinoe di Kuta Raja. Ureuëng Aceh hana sapeue pih. Geudeungoe-deungoe sagai 30-70 pembagian hasil. Geudeungoe-deungoe sagai na péng otsus sinoe di bumoe Aceh, tapi hana geunikmati lé ureuëng Aceh. Hana geunikmati lé bansa Aceh péng nyan. Péng nyan tok untuk dibagi-bagi tumpok sinoe di propinsi sagai, syedara meutuah. Péng nyan tok untuk dihibah-hibah sagai sinoe di propinsi, nyang seuleubeh nibak jih dipeusilva, syedara meutuah. Tateupeue lé geutanyoe silva 3,9 T bak thon nyoe, bak thon 2020 sinoe di bumoe Aceh. Nyan ban syedara meutuah. Jadi, ukeue nyoe mandum-mandum peureuté politik akan diseumike lom kiban cara untuk tacok simpati ureuëng Aceh, beujitop tanyoe lom, beumeunang tanyoe lom, syedara meutuah. Nyan sagai awaknyan diseumike. Kareuna ureuëng Aceh gét that akai, mudah untuk dipeungeuet. Mudah that ureuëng tanyoe untuk dipeungeuet kareuna gét akai. Adak ka tabloh lamon tuha, thon ukeue bloh lom cit lamon tuha sot. Thon ukeue bloh lom cit lamon tuha sot. Macam-macam cara untuk dipeungeuet, syedara meutuah. Jipeugah Aceh hebat. Nyan ban tanjoe Aceh ka gasien di Sumatera. Bak canang bunoe Aceh hebat, syedara meutuah, Aceh hebat. Tapi alheueh canang han jeuet peulaku kiban cara Aceh nyoe beuhebat. Aceh teugasien di Sumatera, pejabat terkaya di Indonesia, pejabat Aceh. Ya, ban syedara meutuah. Termewah fasilitas. Hai teumpat teu'e, teumpat manoe 150 juta man, peue tapeugah lom nyan ka. Dinding anggota rumoh ketua DPR ka neueu beureusa kiban anggaran untuk rehab. Meunan cit rumoh pendopo gubernur kan. Ya, jadi hana payah tapeugah lé. Nyoe teungoh iseumike kiban cara lom tacok simpati ureuëng Aceh. Nyan ban ukeue beudipiléh lom. Nyan ban meunan cit ureuëng Aceh ukeue piléh lom peunyakét sot. Ukeue piléh lom peunyakét sot. Ata-ata sot neupiléh, syedara meutuah. Nyan ban. Lheueh tapiléh lagée sot lom. Nyan ban syedara meutuah. Jadi, bacut peusan lôn keu mandum bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada sinoe di bumoe Aceh, di 23 kabupaten dan kota, ukeue nyoe geutanyoe bék lé roh meupiléh peunyakét sot. Ukeue nyoe geutanyoe harôh tapiléh wakil-wakil atau peumimpin-peumimpin nyang yö geuh keu Allah, syedara meutuah, inti jih. Nyan ban bék meuhana meumada topi ateueh ulée peunoh-peunoh, syedara meutuah. Tapi akai lagée beulaga, syedara meutuah. Nyan ban. Harôh tapiléh ureuëng-ureuëng nyang na meuiman, nyang na meuiman, nyang yö geuh keu Allah. Deungon yö geuh keu Allah, ureuëng akan yö geuh untuk geupeungeuet bansa droe geuh, syedara meutuah, deungon yö geuh keu Allah. Kareuna ureuëng meuiman yö geuh keu Allah. Deungon yö geuh keu Allah, han geutijeuet pajoh hareuem, han geutijeuet plot péng sigala galak gobnyan. Nyan ban syedara meutuah. Dan beuneuingat, takwa nyoe kon bak nan sagai, syedara meutuah. Nyan ban takwa nyoe bak até, bak buet, bak tindakan mandum iduek, syedara meutuah. Nyan meukaitan mandum, syedara meutuah. Jadi, nyoe teungoh di-planning nyoe, syedara meutuah. Nyoe teungoh di-planning. Teungoh di-planning kiban cara tacok até ureuëng. ureuëng Aceh. Nyan ban syedara meutuwah kan. Nyan ban nyoe ka mulai planning trép mantong bak 2024, tapi bendera ka neukalon ka mulai glong dum. Bak simpang nyoe, bak simpang Lam Barô, bak simpang jalan, bak binéh-binéh tutoe nyan ka mandum ka na bendera peureuté. Peureuté syedara meutuwah. Nyan ban ka mulai pasang gaki awaknyan untuk cok ancang-ancang syedara meutuwah. Tapi ka padum blaih thon ka syedara meutuwah Otsus di bumoe Aceh. Aceh mantong lagée nyoe tarasa syedara meutuwah mantong dalam penjajahan bansa droe keudroe. Nyan ban jadi ukeue nyoe lôn harab mandum akademisi-akademisi dayah untuk terjun dalam bidang politik untuk taubah Aceh nyoe keu arah nyang leubeh gét. Nyan ban akademisi-akademisi dayah untuk terjun ke dunia politik sinoe di bumoe Aceh, baik dalam Parnas atau dalam Parlok, untuk taubah kedudukan Aceh nyoe mulai leubeh, untuk leubeh gét syedara meutuwah. Bék lé peunyakét-peunyakét dijak meucuca-meucuca dalam politik Aceh nyoe syedara meutuwah, untuk dijak peukaya droe, keuturonan droe dan keuluwarga droe syedara meutuwah. Sementara rakyat Aceh udeb mantong-mantong paneng. Nyan ban deungon na sisa-sisa Otsus padum thon teuk jeuet tabangon Aceh syedara meutuwah. Tapi deungon tapeudit bacut korupsi sinoe di bumoe Aceh, tapeudit bacut seremonial-seremonial nyang hana bermanfaat keu rakyat Aceh syedara meutuwah, insya Allah jeuet tabangon Aceh. Nyan ban. Jadi seulama nyoe le that péng Aceh dikorup atau dipeugét seremoni-seremoni nyang hana manfaat keu rakyat Aceh syedara meutuwah. Ka lheueh neukalon keudroe hana payah tapeugah syedara meutuwah, beasiswa dikorupsi, eumpeuen leumo dikorupsi, dan le laén-laén lom nyang akan diteumeung dan akan diteumeung lom siukeue lom syedara meutuwah. Jadi nyan neupulang pike bak droeneuh nyoe sibagai bahan untuk peucarông bansa lôn bék lé jipeungeut, bék lé neupiléh sampah-sampah. Óh trok thon watée pemilu bék lé neupiléh nyang sampah-sampah, teuangkat deurajat sampah-sampah. Nyan ban óh watée pemilu syedara meutuwah. Dan sigoe treuk lôn peusan keu mandum akademisi-akademisi dayah supaya leubeh tampil dalam bidang-bidang politik, baik dalam Parnas atau dalam Parlok syedara meutuwah, untuk beubangun, untuk tabangun Aceh nyoe supaya Aceh nyoe leubeh gét. Nyan ban syedara meutuwah. Dan peusan lôn keu mandum bansa Aceh untuk neupiléh ukeue nyoe peumimpin-peumimpin nyang beuriman, nyang yö keu Allah. Deungon yö keu Allah sigoe teuk lôn peugah han jipeungeut droeneuh. Deungon yö keu Allah sigoe teuk lôn peugah han jiceumeucue, han jikorupsi. Nyan ban syedara meutuwah, ka jeuet sekian lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.